Pai. Pai acara tahun baru, ah. Capek, Bang tunggu siko. Ajak Uul jo Jimmy. Nah, assalamualaikum. Apo acara tu, Wan? Main mi, ah. Jimmy sakik, Wan. Sakik, eh? Duduak dulu. Duduak, Wan. Duduak. Den ado acara saketek, ah. Apo tu, Wan? Agak dulu lah. Woi, berubah wajah, Wan. Apo ko? Ang iriangan den lah. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Astagfirullah. Tapi, kawan ajak awak pai acara tahun baru. Ah, tu mah acara kawan tu ini, ya. Ko acara tahun baru apo, nah? Tahun baru tanpa hura-hura. Perbaiki diri, minta ampun kepada Ilahi.